Hola amigos de YouTube, hoy les traigo un tutorial de cómo poner el sonido de clip de Camtasia al cursor XP para que suene siempre y no solo en el vídeo. Déjenme presentarme, mi nombre es 123 Omarad, espero que les guste. Lo primero que hacemos es irnos a disco local, archivador de programas, y buscamos la carpeta que dice TextSmith, que es la de Camtasia. Ya encontrada la carpeta de sonidos, la copiamos, y la llevamos a la de cursor XP. Se lo estoy dando. Sí. ¿Por qué no todo? Lo diste, que se lo diste. Yo le daré copiar y reemplazar, porque ya la tengo, y esto lo acabo de descubrir. Clic derecho, personalizar y cambiar punteros al mouse. Le damos sonidos, lo buscamos y listo. Casi no se escucha porque tenía el volumen bajo. Bueno, sin más nada que agregar, espero que les haya gustado, suscríbanse y hasta la próxima.